Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam satu Malaysia, salam dari Borneo Sabah. Jadi kita ni alhamdulillah ada satu perkongsian lagi, yang mana perkongsian ini berkenaan dengan biba, ya. Masalah biba ini adalah RPM turun naik. Jadi sebelum kita lebih lanjut, apa-apa pekerjaan kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa yang kita mau cerita pada hari ini, persoalan dia kenapa RPM boleh gila dan hidup aircon boleh mati ketika lampu trafik, ketika kita break ataupun ketika jam. Betul lah owner dia? Owner dia ada sana. Coba kameraman sekali-sekala. Betulkah? Ya. Okey, jadi kita cuba mendeteksi. Salah satu adalah RPM gila ini. Yang pertama sekali adalah throttle body itu kotor. Yang kedua, RPM boleh gila juga disebabkan oleh ISC ataupun stepper motor yang duduk di sini. Nih. Ini namanya stepper motor. Kalau kereta Wira ataupun kereta lain disebut servo. Nih. Biba, Avanza pun lebih kurang sama. Kenari pun lebih kurang sama. Kenari Avanza dia besi. Kalau Biba dia plastik. Tak kisahlah apa dia besi kah plastik kah, fungsinya senang saja. Inilah yang mengawal RPM. Ketika pagi dia naik sekejap, baru dia turun kalau panas enjin. Ketika hidup aircon dia naik sekejap, baru dia turun pergi 1000. Ini juga ketika kalau masuk di, kalau dia ada TCU, ini juga. Kau break di, baru dia mau jalan tapi kau break, dia kasih stabil balik RPM. Ini juga. Jadi kalau RPM boleh gila sebabkan throttle body kotor, boleh jadi ISC rosak pun boleh jadi. Boleh juga gila disebabkan wiring. Boleh juga gila disebabkan oleh ignition coil, primary ignition coil ni yang api punya pun boleh jadi gila. Dan sistem penyumbatan pada minyak pun boleh jadi juga gila sikit. TPS yang ke berapa sudah tu? Ini TPS. Mana TPS Nih. TPS ni, throttle position sensor. Kalau ini pun masalah, pun boleh jadi gila juga. Pasal dia tidak dapat baca kores ke tidak res. TPS ni maknanya dia membaca berapa bukaan butterfly di dalam ni. Berikutnya dia hantar PGCU untuk proses injektor dan juga aktuator dapat bekerja dengan sempurna. Jadi kita tidak boleh bahas lebih lanjut terlampau panjang sebab takut video ini panjang. Sebab hari ini kita mau bahas tentang kenapa RPM, salah satu RPM gila, si mati itu kompresor. Salah satu RPM gila disebabkan oleh adalah throttle body kotor. So kita suspek tadi throttle body ini kotor sebab kita tengok butterfly dia. So itu antara saja. Jadi kita buat salah satu punca throttle body RPM gila adalah throttle body kotor. Dalam throttle body ini ada 3 komponen utama. Satu stepper motor, kedua dia punya throttle position sensor TPS, yang ketiga dia punya badan sendiri, housing. Dalam housing ini pula ada butterfly. Jadi kena fahamlah. Jadi kalau terganggu pun boleh jadi. Dan juga yang kita takut adalah boleh juga jadi gila disebabkan oleh ada mekanik yang pergi ubah dia punya adjust. Benda ni kita akan bahas untuk throttle body saja hari ini. So kalau kita bahas terlalu panjang nanti kamu pening pula kan. Jadi kita suspek adalah throttle body saja. Jadi sekarang ini throttle body ni kita sudah buka, dan untuk membuka dia tidak susah. Okey, kameramen di sini. Mana tahu ada yang cuba-cuba nak buka, try kan. Di rumah tiada kerja mau cuba-cuba juga. Tapi cuba-cuba kena ada ilmu lah. Takut nanti sensor-sensor pula yang rosak. Contohnya sensor ni TPS ni tidak boleh kena minyak ataupun air. Sebab di dalam ni ada macam potentiometer lah. Jadi kalau dia kena air dia short. Sebab di dalam ni ada 3 wire. Satu grounding direct, satu reference 5 watt, satu lagi output pergi ECU. Setelah melalui proses pedal ni kita pijak. Pedal kita pijak, sub ni bersambung dengan TPS di sini. Dan dia tahu kau tengah race berapa bukaan butterfly ni, TPS tahu berapa bukaan. Hasil maklumat tadi ini dihantar ke ECU. Tapi untuk TPS berfungsi perlu 3 wire, yaitu input negatif, input positif 5 volt, dan juga output pergi ECU. Okey, yaitu positif output. Sebab dia ni adalah input 12 volt, input negatif lah. 12 volt negatif grounding, 5 volt reference, dan satu wire lagi ke ECU. Untuk memberitahu berapa bukaan yang ini. So yang kita mau bahas sekarang ini adalah macam mana buka. Sebab kalau kita cerita wiring lagi nanti lagi panjang. Jadi sekarang kita nak buka, dia macam ni pasang. Okey.
Nih kita pasang balik. Lepas tu 2 nut saja, 1, 2. Nih, kita buka sini. Dia masuk sini. Okey. Dia ada 2 nut. Kereta ni dia tukar ni. Jadi dia tukar keli sabunya kan ni. Buka 2 nut saja, 1, 2. Ini kabel kita cabut. Autonya pun kita cabut. Ini auto kita cabut. Ini auto dia, kabel auto. So dia ada 2 kabel lah. Kabel auto dan juga kabel res minyak. So setelah kita buka ada nut 1 lagi sini sebab dia modified. Buka ada 3 saja. 1, 2, 3. Jadi setelah kita buka. Okey. Setelah kita buka Jadi setelah kita buka, kita bawa ke sini. Lepas tu kita perlu sediakan cara-cara kita cuci throttle body. Kameraman sini, dekat sikit. Yang paling penting ialah pantang larangnya throttle body ialah jangan kena TPS, jangan juga kena ISC ni. Okey, sekiranya setelah kita buka, ternyata memang throttle body dia sangat kotor. Kameraman kasih di flash. Okey, coba tengok. ISC ni satu lagi dia punya getah tadi, getah o-ring dia. Getah o-ringnya mana tadi? O-ring dia. Yang tidak boleh kena petrol, kena ni, getah dia. So bila kita buka, dia ada getah di sini. Jadi bila kita buka ni, getah ni jangan kena petrol. Ya, kenapa? So kita akan cuci ni throttle body menggunakan petrol dahulu. Menggunakan kedua baru kita gunakan multipurpose ni boleh juga ataupun throttle body spray. Untuk carburetor pun boleh. Sana, coba ambil satu. Ambil ni. Okey, ni kita boleh guna apa-apalah. Lepas tu yang ketiga kita kena ada angin. Kalau tiada angin boleh pakai blower di rumah tu rambut. Okey, sekarang betulkah tidak jangkaan saya throttle body ini sangat kotor? Coba kameramen tengok dia punya ISC ni terlalu kotor. Okey, ini barang dia tidak boleh kotor sebab dia mengawal ketika kita rest. Okey, ini engine, kameramen sini. Ketika kita rest, dia kedudukan dia macam ni. Okey, ini engine. Okey, ini engine. Ketika kita rest ini minyak, kita rest, butterfly akan terbuka dan bersambung dengan sub, bersambung dengan TPS. Dan ketika kita berhenti, sebab itu masalah dia sekarang, ketika orang itu berhenti, udara akan dipaksa masuk di lubang sini. Nampak lubang ni? Lubang ni. Ketika kita berhenti, kita tidak rest minyak, udara akan dipaksa melalui lubang sini dan dia tembus di sebelah ni. Nampak ni? Dia keluar di tembus sebelah ni. Dan di antara lubang sini pergi lubang belakang ni dikawal oleh stepper motor. Stepper motor ni disebut sebagai ISC, idling control servo ataupun idling control device lah. Dia kawal. Dan apa yang mengejutkan kita kereta ini, saya rasa kereta ini daripada dia beli kali dia tidak pernah servis. Kita tengok. Dan satu lagi pantang larangnya ni kereta, tidak boleh dipakai besi cucuk ini barang. Tidak boleh ambil ni besi, screwdriver. Ini contohlah screwdriver besi. Tidak boleh guna screwdriver besi untuk cucuk keladak-keladak ni. Jadi apa yang kita boleh guna adalah plastik ataupun kayu. Kita tengok keladak dia. Kita buka. Sekarang kau tengok fokus ni, nampak tak kameramen? Tai-tai di dalam tu. Bila kotor, kita tengok dia punya kotoran tu. Kotoran dia kotor. Macam manalah itu udara mau bagus idling dia kalau sekiranya dia kotor begini. Umpama manusia lah resdung tahap 3 sudah ni terlalu kotor. Jadi bila dia resdung tahap 3 udara tidak lancar, sedangkan udara ini yang kawal adalah stepper motor, dan di hujung stepper motor ni dia kotor. At least dia tidak gila pun RPM. Kalau boleh lah servis lah setiap 25.000 ataupun 50.000 servis throttle body. Jangan tunggu dia hitam begini. Ya, jadi kalau sudah begini hitam, ya, sudah hitam beginilah. Saya kasih, coba kameramen fokus ini. Nampak saya. Gini. Nampak nih hitam. Jangan tunggu dia hitam begini sebab udara tidak dapat lalu dengan baik. Sebab berlaku penyumbatan di sini. ISC yang kawal. Di hujung ISC ini kalau ada tanah, ini ada kotoran sini, macam mana udara itu mau lancar daripada sini tembus ke sini dikawal oleh ISC tadi. Macam ni. Dia macam mana mau lancar itu udara, sedangkan ini barang gustan. Maju gustan. Ya, maju gustan. Tetapi di hujungnya ini ada kotoran. Jadi udara yang masuk ke sini tidak lancar. Udara ketika kita break, tidak rest. Kita tidak rest, udara akan dipaksa melalui lubang nih, dan lubang ini pula dikawal oleh ini, dan ini pula sumbat di ujungnya. Macam mana udara mau lancar?
Jadi kita kena bersihkan saja. Ini salah satu faktor RPM gila, yaitu buat dulu general service, yaitu yang berkaitan dengan throttle body dahulu. Bukan maknanya bila RPM gila saya throttle body saja, tidak. Banyak faktor lain. Takut keluar video saya begini nanti pula bila RPM dia gila terus dia pergi cari throttle body. Tidak. Ini pastikan saja general service, cuci dahulu. Jadi cuci kita perlukan petrol, kita perlukan juga alat spray itu, dan juga kita perlukan angin. So mungkin kameramen agak lambat sedikit videonya, kita akan bersihkan, dan kalau dia terlalu panjang mungkin ada part 2 lah apa hasilnya. Tapi buat masa ini kita akan bersihkan dahulu, dan inilah keadaan kotoran-kotoran dia. Kotoran dia kita akan bersihkan. Dia ini asalnya putih ya, putih bersinar, putih segar dia. Jadi satu orang pemain akan bersihkan, cuci. Ini nampak nih, tengok kotor nih, tengok butterfly ini kotor, nampak? Tangan saya nih, kotor. Tengok di dalam nih, kotor. Oke, jadi kita akan cuci. Cara dia cuci, pakai pertama kita cuci dulu. Pastikan brus gigi ada. Jangan gunakan besi ya. Apa-apa benda-benda throttle body jangan guna besi. Kalau guna besi dia akan cederakan benda-benda device ni dengan throttle body itu. So kita perlu ada brus nih, brus cat. Tidak kira lah size setengah inci kah. Yang penting dia kecil sikit dia macam 20 mm lah. 20 mm supaya senang kita pusing-pusing dia. Dan perlu ada baldi beginilah. Carilah basecamp ke gelin ke apa. Ini suatunya kasih tembak dulu, kasih bersih tu air dia tu. Tembak angin dulu. Jangan pakai petrol, pakai angin saya dulu. Petrol kita bikin cuci. Tembak dia kasih bersih, dan kita akan tengok hasil dia. Oke. Nah, sekarang langkah pertama adalah yang paling penting kita cuci throttle body, jangan kena tipis di barang elektronik. Dan yang ini kita cuci, pegang begini. Dan kita akan cuci dia pakai petrol. Menggunakan alat sederhana kita cuci dia. Jangan begini, tonggeng gini. Kita akan cuci sambil brus dia. Habis brus gigi ini cuci. Ambil tangan kau. Cuci dia. Jadi kita cuci buat penggambaran. Kita cuci pastikan dia gini. Cuci dia bersih-bersih. Kameramen boleh dekat sikit. Oke. Jangan kena ini bagian di sini ya. Jangan kena petrol kawasan sini. Yang kena petrol adalah kawasan yang ini muncung-muncungnya kita fokus. Oke. Lepas itu kita cuci dia bersih-bersih sampai dia betul-betul bersih. Kita gunakan brus gigi ya. Jadi brus gigi ini sangat penting. Bukan saja orang mau kasih putih giginya, tapi stepomotor pun mau juga putih giginya. Jadi pakai brus gigi lah. Bila gigi sudah bersih, tidak busuk mulutnya. Itu kalau orang. Kalau ini sumbat hidungnya, jadi tidak lancar udaranya. Jadi kasih bersih. Oke. So ini lagi pantang larang, jangan kena. Oke, kasih bersih, kasih lagi kasih betul-betul bersih. Sudah bersih begini, pakai petrol, pusing dia sampai tidak ada kelada-kelada hitam di hujung-hujung bucu-bucunya nih. Yang kita mau fokus sebenarnya ini yang buka tutup udara nih. Yang lubang sini nih, yang kotor berkelada nih, dia akan masuk di situ. Berapa besar dia gustan, begitulah udara akan masuk. Oke. Jadi sekarang kita akan nih. Sebab tidak pernah saya buat video untuk cara servis, jadi balik-balik mendiagnosis masalah saja. Jadi kita tengok betulkah lepas kita servis ni bolehlah ada perubahan sikit. Bukanlah kata dia selesai semua, sebab faktor-faktor kepada RPM gila ni banyak. Salah satu inilah idling tak bagus, kotor. Mau senang faham, hidung kamu kalau banyak kotoran, dia akan udara tak lancar. Jadi RPM pun jadi gila. Oke, setelah itu kita spray dia. Ini kita spray, ini finalize kali kedua. Kita spray, kasih bersih, kasih pusing dia. Pusing. Ini simpan tu brus kita sini. Brus dia kasih clean. Yang penting jangan kena bontotnya tu. Lepas tu baru tembak angin. Selesai putih sudah, baru tembak angin menghadap di sana. Oke. Sudah bersih putih mulus. Oke. Lalu simpan tempat yang bersih. Carilah apa-apa tempat bersih sampai di nih. Ya. Ada, teman. Ini sudah bersih, simpan sini elok. Benda-benda elektronik ni jangan main-main. Nanti dia short lagi susah. Okey, coba perhatikan sini. Okey, ini kita akan cuci di sini. Okey, pegang. Jangan kena minyak di sini ataupun petrol. So ambil brus gigi ataupun ini pun boleh.
Boleh juga masukkan nih. Oke, kameramen tengok sini. Kasih bersih dia. Korek dia. Pastikan tidak ada hitam-hitam nih. Kalau ada hitam begini masalah. Coba bersihkan pakai ini dulu. Kalau yang ada keras sedikit baru bersih gigi. Satu orang kasih pusing-pusing dia, tidak ada masalah. Yang paling penting jangan kena petrol di sini. Oke, pusing. Pusing dia, kasih bersih. Betul-betul bersih. Tidak mau ada kotoran sedikit pun. Oke. Ini campur air itu kepunyaan itu. Oke, kasih tonggeng dia. Oke, kasih gosok dia. Kasih bersih betul-betul. Lagi bersih. Oke. Pastikan dia berkilat. Macam mana kalau boleh sama kilang begitulah. Kasih tonggeng dia di bawah. Kasih Oke, tengok kotoran dia. Oke, pusing dia, kasih bersih lagi, kasih bersih. Oke, lepas tu sudah nih. Oke, kasih bersih sebelah lagi. Masukkan. Bersihkan. Jaga jantung. Oke, kita cuci, bersihkan gini. Pastikan dia bersih. Oke. Baru tu pusing. Ini boleh pusing gini. Pusing. Baru sambil brus dia, sebelah brusnya. Ambil brus gigi ni pun boleh, kasih ni. Kasih pusing, baru brus gigi dia sebelah ni. Si pusing-pusing dia. Oke. Si pusing gini. Oke, kasih pegang tangan ni, tangan kita pusing. Baru siram. Oke, the second part paling penting kita service throttle body. Bukan butterfly itu yang paling penting. Antara semua yang paling penting adalah lubang ISC tadi. Ini. Ini yang paling penting nih. Ini yang kita mau nih. Ini yang kita mau betul-betul bersih. Ini yang kontrol udara betul-betul.
Sekarang ini kita tengok dia bersihkan. Kita lagi bersih. Tak boleh gunakan besi ya, nanti dia calar. Calar lagi masalah. Gunakan kain saja atau brus gigi ataupun apa benda selain kayu, plastik, kain boleh. Jangan guna besi untuk dikorek, nanti tambah rosak dia. Okey, lagi. Okey. Kita tengok. Mudah-mudahan dia okey lah. Tapi ini bukan jaminan dia okey RPM. Ini salah satu saja, kita bersihkan saja. Umpama orang sakit tidak sakit, kalau sudah berkuman, buang dulu kuman tuh. Sembuh itu belakang cerita. Buat dulu satu-satu. Kalau sudah kotor begini, barulah kita tengok lagi yang lain kalau ada masalah lagi. Okey, sekarang dia sudah bersih. Kameramen boleh tengok. Oh, masih ada hitam sikit. Kita try lagi kasih bersih dia. Gosok 2-3 kali. Okey. Coba try dia, kasih gosok. Boleh buat sendiri di rumah kalau berani lah. Tapi jangan ada orang merokok, pantang larangnya petrol. Jangan ada merokok, jangan ada bahan yang mudah terbakar. Ada plastik poster yang di di penjuru dia tuh. Mau pakai benda yang tajam sedikit. Plastik. Boleh, pergi cari. Begini, on, okey. Okey, lapis lagi satu kali. Kasih ini. Okey, kasih ini. Kameramen tengok sini. Kalau kita pakai screwdriver besi, pastikan lapis kain jangan sampai kena tembus. Okey, nampak berkilat sudah ni? Kameramen nampak kah? Lubang-lubang tu, kasih nampak sana. Tadi asal dia berkelada hitam. Ini kita bersihkan dia. Okey, dah gosok lagi. Jangan sampai besi itu tembus. Okey. Lepas tu kita cuci dia bersih-bersih. Yang paling penting itu sebenarnya, sebab ini yang kontrol udara ketika on aircon, ketika pagi. Tapi nampak macam ada calar sikit lah. Memang lama sangat dia orang tak servis ni kereta. Tidak tahulah, mungkin sebab ini kereta dipahamkan dia baru beli juga. Mana seorangnya, dia baru beli, dia pun tidak tahu juga pasal ni. Mungkin owner dia perempuan kali, pakai sejak. Jadi mungkin dia pun tidak tahu. Jadi kita bagi tahulah di YouTube ni supaya sama-sama kita faham mekanisme kerja udara ni macam mana, throttle body. Okey. Jadi setelah itu barulah kita finalize, spray dia, baru kita tembak angin last. Okey, ini kita kain kita letak tepi. Okey, kita tengok kotoran di bawah. Kameramen tengok sini, kita tembak dia. Ini finalize sudah. Okey. Lepas tu sudah tembak begini, kita tembak lagi sini. Lepas tu kita ambil angin tu, nampak kotoran tu. Boleh nampak kameramen. Kita tembak ni kotoran di bawah, nampak ni? Ni kotoran ni. Nampak kotoran tu? Okey. Ini cuci. Ini pun cuci. Okey. Alright. Kita kotor, kasih buang dia kotoran. Setelah tembak begini, kita tembak pula angin untuk dia lebih lebih bersih lah. Okey. Jadi udara dari sini tembus pergi atas, dia keluar sini, dikawal oleh sini, dia tembus. Jadi kena bersih ujung-ujung dia ni. Bucu-bucu dia tu yang penting dikasih bersih. Okey. Jadi tembak ni. Okey, kasih bersih, lepas tu tembak angin, kasih bersih sampai dia kilat. Pastikan dia tembak angin. Spray dulu terus tembak angin. Yang paling penting kita fokus adalah lubang ISC tu, lubang start butterfly pun boleh juga. Ini penting. Dengan lubang yang tembus di sini, lubang yang tembus dari ujung. Pastikan dia bersih lah. Okey. So okey lah itu. Masa tempoh lama berjalan berapa minit sudah? Takut mic mati. Jadi selepas itu setelah tembak, buka angin. Buka angin. Okey. Tembak dia. Dia tidak tahu. Okey. Sudah pos kah? Tidak. Sudah pos. Ya, kasih jalan. Cepat sikit. Nanti mau masa proses pasang tu. Kasih tengok tu bersihnya tu. Okey. Tu beza. Bersih. Tembak semua. Okey, kita akan pause dulu. Duration terlalu panjang. Kita akan pasang dan kita tengok hasilnya. Okay.
Oke, ini sekarang kotoran dia nampak nih kotoran dia, kita nampak di sinilah. Ini kotoran dia. Nah, kotor Nah, nampak nih kameramen. Inilah kotoran daripada throttle body tadi. Oke, kita sengaja tuang di situ untuk kasih nampak kotoran, dan kita akan post lagi sebab duration 25 menit sudah. Oke, sekarang ini kita sudah selesai servis. So, apa yang paling penting ialah kita tengok dia punya hasil kotoran di diskom ni ataupun di besen ni. Kalau sahabat cakap diskom ini hitam, dan hitamnya daripada throttle body yang kotor. Dan sekarang ini kita sudah pasang, dan kita akan tengok adakah RPM masih gila yang semakin teruk. Tapi kalau dia gila ni tidak semestinya dia akan selesai masalah. Ini salah satu faktor saja, ada banyak lagi faktor lain. So, kita start dulu tengok apa macam dia lagi ringan kah, idling dia macam mana. Ya, kita tengok dia ada okey sikit lah, 1000. So, kita try start lagi. Kita tengok macam dia okey lah. Tapi ini bukan jaminan lah dia akan 100% dia okey RPM. So, ini salah satu faktor, ada banyak faktor lain lagi yang mempengaruhi idling. Yang kita buat ni adalah throttle body service sahaja. Sekiranya dia masih berlaku juga, mungkin itu ISC terpaksa diganti. So, sekarang ini kita akan centerkan balik dia punya throttle body butterfly center dia ni kena center. Jadi cara adjustnya longgarkan dahulu. Kita tengok jarak ni, cara kita nak centerkan. Kalau ada orang adjust, kita adjust jarakkan dahulu time hidup. Lepas tu sudah jarak, tengok jarak ada gap, lepas tu kita pusing pelan-pelan dalam agak-agak dia dapat tolak dalam dua pusingan sikit. Jangan terlalu over pusing, nanti gila itu RPM. Sekiranya center ni sudah orang ada pusing, so, caranya kita longgarkan bagi dia free. Itu kita pusing sikit sahaja, lebih kurang pusingan dalam satu larik begitulah, asal dia ada tahan dia itu sikit tu butterfly. Jangan juga tidak menahan. Jadi kalau dia tidak center pun boleh jadi gila, sebab butterfly udara dapat limpas walaupun dalam keadaan idling. Idling ni kita tidak rest. Tapi kalau miring itu butterfly, angin akan lalu ke lubang butterfly tadi yang sepatutnya dia tertutup habis, tapi kita tekan terlalu over, dia miring, jadi ISC tidak dapat kontrol. Sepatutnya ISC akan, ketika kita tidak rest, udara akan dipaksa ke lubang atas. Tapi kena miring kita adjust pun boleh menjadi gila juga. Dengan andaian itu ISC okey lah. Jadi bila butterfly itu miring, RPM pun boleh jadi gila disebabkan kita kacau itu butterfly center dia tu. Itu kita kena adjust balik, adjust kilang punya standard balik kilang lah. Jadi itu yang paling penting, kita jangan ubah, sebab butterfly itu kalau kita ubah dia akan boleh jadi gila. Sebab mekanisme dia ketika kita stop, butterfly akan centerkan dan udara tidak dibenarkan lalu ke hadapan, dia akan lalu lubang ISC tadi yang kita cuci itulah. So, itu yang paling penting, kita kena faham bagaimana mekanisme kerja tu. Dan kita menyahut cabaran subscriber, ada yang tidak tahu macam mana nak adjust center butterfly itu tadi, dan kita sudah tunjuk tadi, harap membantulah. Jadi kita kena faham bahawa center tu butterfly link itu bukan untuk di adjust untuk naikkan RPM, tetapi untuk supaya udara tu lebih center di butterfly, dan udara tidak dibenarkan lalu ke udara daripada direct lah begitu. Jadi itu antara yang kita kena ambil berat lah tentang throttle body ni. Apa yang penting kita kena faham bahawa throttle body ni sangat penting untuk mengawal udara, berapa jumlah udara berdasarkan function tadi butterfly dan juga ISC itu sendirilah. So kita kena alat lah tentang benda-benda macam ni supaya kita dapat menjaga kenderaan kita dari sisi sistem udara tu lebih lancar lah, supaya butterfly itu jangan di adjust seperti carburetor. Sebab kita banyak case kita jumpa ada orang adjust tu butterfly, nut link itu bukan untuk adjust rest RPM, tapi adalah untuk center kepada butterfly tadi, supaya udara itu betul-betul dia tutup ketika kita tiada rest dan paksa melalui ISC tadilah. Jadi kita nampak sekarang kereta ini bukanlah kata totally selesai idling dia, tapi kita dipahamkan juga kereta ini baru dibeli, jadi kita faham bahawa kita kena buat step by step. So apa yang kita tunjuk tadi adalah salah satu cara sahaja, iaitu langkah awalan untuk kita cuci untuk supaya udara yang lalu tadi lebih lancar dan lebih flow lah, supaya RPM itu lebih stabil. Tapi bukan jaminan kata itu mesti okey.